kardom solang dora don phanta aling sama kardom ba ning karong kardom pajil ron ten bang phubang phanta nilila so blocks ke ban bangke KSA aro to an thingrum lablu karbi longria birta pulu ne pini la so birta long non hasini likelang longlang pulo te nangli tumta lang am thala dak khala dak ke lang pen nang ining thege do nili phan nangli tumta lang da mola dak pen nang an ining ke do athema alang li thor si non 19 ni ke hanglo 19 ni ke hang ke alang li tum penang KSA tum do la dak KSA ta ro do la dak ta anotin thek jam re jam lipo sita non ke kopai ke mi alang li tum chingrum lablu don tum polo tangte ilitum ke matha nang nelo alang litum kemang ke ilitum kemang lumati alang litum asai ke deng mat si haladak vijar along le long ke do tumhan ke tharli nang ji parok so tumhan la so alam men si areng da ke solo ba ilitum ta areng ke so tenglo alang liton ke tenglo polo tangte alang liton da dagla teng aksta ipunung teng ak tenglo kono ne karbian ke teng blote daksi nga teng lo mati daksi rokok lo mati ini ki pung lo mati metang amuni hasi teng plutang te tharle lap nang po pulu mati di tharle pek nang po dono tum angko jong si tharle le la non rat charia song tim karbiang long tum jong si na sonta bidikang le me klem bom lang tharle le bom lang plutang te er set phung set pen tame chesong ponang po dono tum non phoi ke akan ke mehut obdun thib nang po mom moton ilo sodim ke mo isu talo sodim ke tharle ne ho non ke tharle epte non frung set hor se ke nang po ako non la so council tum ta hai ko pisil ana porpa tera lang matila 19 ta 20 ta la sonang lo mati bang adim son son de immediate action lo hai ke papra jin nang po tharle fit ta me return ta me ke nang po ako return po thai velo ti lo ta ke me thang long ri long ke flung fit nang po setelah sot politician tumlo kecok si pudam et lu tangte men klaim fit ke lo tumbang ang deng hoy I step to kolo tumbang la sito ang li tumta non body pon lo sining thelo tim kar beng long thanta la so la public demand kupima la so teng pensi nang li tumta kar bi tum han reng dok reng ni padui phansi ning thelo ni rin penta eviction vek nang po public tum adiman ke lan velo tin non la 19 ani ke tong dunji organization tu tum hanata ning thelo nilin penta nangli tum mesen asai si deng dun po ahut pen compromise alam ta nang le rokti la sik la compromise bang ka velo psi nili ke ning thepa melo nilin pen ke hada kan le dun uni da sitame nilin pen ke ning thepe kan lo nangli tum han la pen 20 ani tame anu tin le tong dunji sitame isivelo pudunang ji ke eviction vek nang po karbitum ke mang ke a solution ke lan verlo angko eviction se pulutang te a problem the pigi donatum athema todapta isia life lang lo ba methang tumata chini lo halada ili tunge bepar behalahan thekte bepar beha thekte pulote bangsolong se chonam dam nang lipo methang atangkala thonsi paplang pola tumsi cheparo kapu polotang te non holadak non konama vijar along le arai kheruni pa phelang pi arai la so phelang pi arai long ke do tum akar bitum non ili tum ta sung pikan lo sta halatum nang sung piklang non ili tum ba dong muka thokona nane denarong hai tum ngala no elang pudam ete sta chekoy nu tung sisak pigi alang li tum ke chebong tang along ke sang che nam daim nane han cho nam daim tum e athema emethanga tum ke kulata non si chali dun lok lang biji sore ke alang litum no cho endu nang he sita non ba ke la hai alam ba pale lelo amut pi matha ver nang pola tuman plung fit nang po lan vijar la sojone si kes e ba kan bitu mereng selumti litu mereng selumti di akan ke meho si tharle don vek nang po nilihin pen ke harpamon blok sa hen pen ke lan si ington ikolo ano tin bang phu bang pi ke tong dun ha ta ke song non la 19 ni ta ning thelo nang litum la so positive solution si wan po pusi council ba non racharia song tim kar biang long panta ning thelo athema methang long riki vir bom lo non akan ke mi hursi pami dunang po kardong dei ho